PNTL Eskuadra Vera Cruz asegura ona suspeitu na'in-hitu ne'ebé alegadamente sona membru CSP ida. Membru Polísia Nasionál Timor-Leste ida husi Korpu Seguransa Pesoál ka CSP ne'ebé hetan sona iha parte kakorok, daudaun ne'e PNTL Eskuadra Vera Cruz asegura ona suspeitu na'in-hitu ne'ebé alegadamente sona membru CSP ne'e hodi halo identifikasaun. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, hafoin akontesimentu, PNTL Eskuadra Dom Aleixo hamutuk ho ekipa konjunta halo kedas atuasaun hodi hakalma situasaun iha fatin akontesimentu. Iha akontesimentu ne'e tanba iha ita-nia sidadaun ida realiza festa ida ne'ebé maka nia atu, festa despedida, nia atu ba Portugal. Tanba ne'e nia despedida ba festa ne'e só ba família de'it. Maibé komu ninia alin bolu tan ninia maun-alin sira hosi fatin seluk mai hamutuk, entaun depois de sira konsumu alkohol, entaun iha ne'ebá hamosu konflitu uitoan ne'ebé maka akontese duni iha suku Lemorai, depois rezulta ita-nia membrus CSP ida hetan kanek, i ita-nia membrus ne'e agora daudaun halo tratamentu iha Hospital Guido Valadares. I agora daudaun iha ita-nia Eskuadra Dom Aleixo ho ita-nia Forsa Rezerva halo atuasaun kedas hodi neutraliza situasaun ne'ebé maka iha aldeia Lemorai. Depois ita, i ohin ita kontinua buka tuir suspeitu sira, ita kaptura ona iha na'in-hitu, ne'ebé maka agora iha Eskuadra Vera Cruz para atu halo identifikasaun. Halo identifikasaun hotu, depois ita sei buka tan suspeitu sira seluk, para atu nune'e bele submete ba iha prosesu investigasaun. Nia kanek iha parte kakorok, tanba ne'e evakua kedas ba iha Hospital Guido Valadares para halo tratamentu kontinuasaun. Ita seidauk hatene iha prosesu investigasaun ba mak ita hatene katak uza saida maka to'o ita-nia rezulta ita-nia membru CSP ne'e hetan kanek. Iha kazu de konfrontu ne'e ita, depois de iha prosesu investigasaun ba mak ita foin hatene katak ninia envolvimentu ne'e iha ne'ebé. Iha ita halo identifikasaun ba 2 horas de tempu, depois iha prosesu investigasaun maka deteta oinsá sei envolve iha ne'ebá, ita hato'o ba Ministériu Públiku para hodi detein 72 horas. Hodi kontinuasaun halo prosesu. Kazu ne'e akontese iha kinta madrugada ne'e, iha aldeia Lemorai, suku Vila Verde, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili. Daudaun ne'e vítima baixa hela iha Hospital Nasionál hodi halo tratamentu intensivu. Lúcio Correia, Julião Belém, GMN.